IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti daytoy ahos at idanom nakit nagapupay iti ubog iti bantay asakupen iti barangay Dilavu Pasukin Ilocos Norte ti pagpipilaan dagiti bumarangay gapu ti kinaawan wenno kinakidit ti danom. Kuna iti maysa kadagiti bumarangay akas to asamar ti panagawan ti danom anang arami da iti pamuspusan tapto ni kasta ket adat ti agserbi kadakwada. Habayatan na imbatan ni Kapitan Cesar Olnagan iti nasaw a barangay nga adan iti buubraen da nga akdang tapto ni kasta ket dumanon kadagiti balbalay ti danom agserbi kadagiti kakailyanda. Sir Will, kadatoy nga sir El Nino, alam dajay kung kami mutin sir marikrik namin mutin ti rigat ti supply datay danom mi di sir agapumot gamin ti ko sir depende kami mut datay ubog na. Kitno kasto yun sir nga pampanawin nakidit talaga nga marigatan mut ti residente mut ti ko supply ti danom hanga sufficiente ti supply ti danom sir nga alay ko kami mait no kasano mo ti ko ramidumi tapno may paimimot tinapintas nga sufficiente ti danom sir damot datay ko napamimot kinit kita di lawas na sir datay ubog nga maysa damot may pag-provide namot nga kuno sir danom na so man dati sinipon min nga inturong man yun sir kadatay pagimimbakan mi ti ko danom tapno kasta kita damot lata continuous sir nga supply kadagiti ka barangay mi sir. And then sabi din na dati mention mo natin about the water reservoir. Wan sir dajay water reservoir sir dati dakil nga naipatakder min sir nga dinawat kinid daw tay met iti matang met ni Apo Mayor sir nangitid met iti dagop met 2 million sir dajay nga water reservoir nga 5 by 5 by 2 meters. Kanayon lang sir dati di 4 nga tubo sir nga 200 plus dayjay nga tubo sir nga iso mo ti ing family dayjay nga to sir datay pangalalaan tayo ngam kadagiti sir ket hampay nga function na sir tanakidit mo ti danom tabarbaring sir no katadam kinit daw tay maninabo nga ko iti solar pump nga baring sir no may danto ipanmet tapno katadto katulungan met namang supply kaday ta danom mi sir. Iti agdama ket bigat ken malem apila-pila dagiti tattao iti asilig ti barangay hall tapno agsakdo iti pagsarebda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.